Kia ora e te whānau, he paku mihi. Ko Danny Cooper ahau. Ko Rāniera toku ingoa Māori. Nō Tūwharetoa, Kahungunu, Tainui me Ngāti Pikiao ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou. I whānau mai au i Katikati. I tipu ake ai au i Katikati, Te Kaha, Tuakau me Waiuku hoki. Kei Piripane au e noho ana. Kāore e mahi au i tēnei wā. Ko te mea tino pai ki ahau, ko toku whānau me toku haerenga ki te ākonga Tēnei reo ātaahua. He whakataukī. Ko te pae tawhiti whāia kia tata, ko te pae tata whakamaua kia tina. Toku waiata. Tēnei mātou e tū atu nei. Ki te whakangahau i te ope nei e te iwi aue aue puritia rā te mana Māori e e tohutohu i roto i tēnei wā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Kia ora!